Kardom kadokave aphanta. Pini nangtum aphan neli nangpachiniji birta lake isi phere meme, Karbi Anglong along non phangkedong nangklang-etlo. Lasi ilitum osomar atum mat chelangdun pame kanangji, akahelo pajui damde atangji lapen kejui dam pusitame di tibok rehat nangji, hem adung malom nangji lapen chelangdun kri nangji, pajui damji pusitame. Lapen ajo kejui dam pangting un nangne, akethe non kebi non, athe malom phangkedong lake akethe aphan sitame chedandet. Phangkedong lake kadokave sitame chinidun, latum ke neplong chek putel atum ke amek ano hor kang-etpo. Latum ke anpar ke lahai amek ano chojor atumdetpo latum ke. Lasi phere meme, lasi ilitum nahok kedamji pusitame ilitum along hatiyar cheponvek nangji. Kaibong ate dukpak lason cheponvek nangji. Lasi nangtum labangso un an share tha, pachini nang kadokave sitame neli video pensi nangtum aphan nangvanpilo, athe phangkedong lake phere meme pena, lake kadokave sitame chini nangpo. Non malom ke ajo di kedam kevang sitame kachere kenangsotlo. Athe phangkedong lake aningkanvang sitame klang, piningdet pute kali. Aningkanvang sitame la non achiklo adi la March, April, May la chiklo jonthom di latum ke klangveklo. Lasi ilitum kadokave sitame kachere pen langdun nang lapen osomar aphan ke chelangdun pame kanangji de ho, don atum mo pine pina pute ilitum cherapdun tong thekthe. Lasi kacherap rapetji aphan itum tibok terai do-an sitame chethan thai nangpo lapen un an ke duty kachedo sitame tibok terai lapen koson ma pen monit kimi vang pute itum karjudun patektok nangji. Lasi nangtum aphan nangpachinilo, kardom.